Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Romans 12, verse 21. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Overcoming Evil with Good was written and read by Winn Collier. Romans chapter 12, verses 14 to 21. Bless those who persecute you. Bless and do not curse. Rejoice with those who rejoice. Mourn with those who mourn. Live in harmony with one another. Do not be proud, but be willing to associate with people of low position. Do not be conceited. Do not repay anyone evil for evil. Be careful to do what is right in the eyes of everyone. If it is possible, as far as it depends on you, live at peace with everyone. Do not take revenge, my dear friends, but leave room for God's wrath. For it is written, "It is mine to avenge. I will repay," says the Lord. On the contrary, if your enemy is hungry, feed him. If he is thirsty, give him something to drink. In doing this, you will heap burning coals on his head. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Overcoming evil with good. Dr. Dolittle, the fictional doctor who converses with animals, has delighted fans through books, movies, and plays. However, few people know that author Hugh Lofting first wrote the Dolittle tales to his children from the ghastly trenches of World War I. He later said that the war was too awful to recount in his letters, so he wrote and illustrated stories instead. These whimsical, joy-filled tales were Lofting's way of pushing back against the war's horror. It's inspiring to see a person moving against the menacing, degrading forces that seem too powerful to thwart. We admire this resilient courage because we fear that injustice, violence, and greed will triumph. Sometimes we fear that the whole world will be overcome by evil. And these fears are well-founded if we're left to ourselves. However, God has not left us to ourselves. He fills us with His divine strength, places us in the action, and calls us to overcome evil with good. We each overcome evil with good in whatever ways God has put into our hearts. Some of us write beautiful stories. Some of us care for the poor. Some of us make our homes places of welcome. Some of us share God's story through melody, poetry, or conversation. In a myriad of ways, we carry His goodness and peace into the world, overcoming evil as we go. Let's pray. Dear God, evil is everywhere, and it threatens us. Help us to be part of overcoming evil with good. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. Where do you see evil lurking? How can you be part of overcoming evil with good? A uriul er a lemad a chad er a chutem, me a delebengel el bo er a eanged, e a delebengel a mo chelebangel er a kerrekeriil er a eanged. Ng di teblo el tekoi a bo lekerioll el kirel a teletelel a lengar er a chutem. A kot, a chad er sel ngar er a chutem ng mle ungil e mle meduch el oubltikerreng er a rokui el chad, el uldimukl er a rechad el diak lungil a delongelir. A chad el ngilum e klul e orrekedii a chimal a chad el kmal meketeketang el kakngit er a klechad. A chad a mo kerioll er a blkiel a rengul er a lekiei er a chutem el mo er a rengelekel me a rechad er a blil me a rokui el chad er a chutem. Ongerung, a chad a mo kerioll er a omesiungel er a chutem. A chad el sel ngar er a chutem Mle ungil mesiou a ngerechelel er a klechad? A chad sel loubeltikerreng el ungil mesiou a ngerechelel er a chutem, e ng diak lodengei, ng olecholt er sel berrotel el kelulul a Rubak er a chutem. Sel moubeltikerreng e mosiou er a rechad, e ng diak modengei, ke olecholt er a ungil klikm, ungil klikm er a medal a Rubak el eko er kau. A ulebongel, lak di moruul a soam er a klechad. A soam el moruul a orbetau er a klechad. Moruul a chetim, moruul a chetim, e a chetim el moruul a sobecheklau e osobelau er a klechad. Me a uriul el klebesei er a klengar er kau e ng mo dmeu a rengum, e dmeu a rengum er a teletelem el omngar er a chutem. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Kedeb el subed er a kodall. El uaisei tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiratngel Hiob Mesubed, me a Madraidub el Elizer Ngotel, me a Oldpap Davis Saburo, Buk Emil Ramarui, Kesual Florencio Adelbai, Ngiratelbadel el Seit Andres, Joseph Kosiba, Ngiratmilechol Dennis Ito, Iechad er Teluang Minister Charles Obichang, Chad er Chelui Andres Oseked, Aribuk er a Ngerungeang Ngirkebur Tem Meriang, Clement Paulinus, Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Adelbai er a Imei Resiung Mai, Odaur er a Aiksang Rudim Okuroda, el di ouchais er a rechedemam el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob er a secherel a ngeleked, e ta er kid er a Melinda Ramarui Hideo, el ngelekel a Augusta Ramarui, me a mle Oldpap Robert Saburo. Ng mlo smecher er se er a ongeua el ureor, mle 14 el kebesengil ongeai el buil er chelecha el rak, er a beluu er a Hawaii, me kom di mo medengei e mo ungil er a klou e kemanget e komakai el subed el di mo tuobed er a uriul. Sign, Buk Emil Ramarui. Are you a leader with a vision for the sea? The Micronesian Shipping Commission, established by a treaty between the Federated States of Micronesia, the Republic of the Marshall Islands, and the Republic of Palau, is looking for a qualified individual to lead its secretariat office in Pohnpei. We are seeking a director to oversee the daily operations and help regulate international commercial carriers in our region. This is a chance to play a crucial role in the movement of goods and the economic vitality of Micronesia. If you have a bachelor's degree in marine transportation or a BS or BA and at least 5 years of relevant work experience, we want to hear from you. The ideal candidate will be a strong communicator, a skilled analyst, and a dedicated professional ready to monitor shipping costs, analyze proposals from international carriers, and ensure compliance with the MSC Treaty. Your salary is negotiable based on your qualifications. To apply, please submit your resume, two letters of reference, a writing sample, and any professional awards or memberships to the Micronesian Shipping Commission. You can find our office on the ground floor of the Schonenberg Building in Kolonia, Pohnpei, or send your application by mail to P.O. Box K-2786, Kolonia, Pohnpei, FM 96941. For electronic submissions, please email msc@mail.fm for instructions. The deadline to apply is September 30th, 2025. Join us and help shape the future of commercial shipping in Micronesia. Subed er a secherel a Uchercheu Sabino Kiota. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Haruo Wilter, Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, Ngiraklang Chance Kebong, Sbesungel Masau Bedor, Iechad er Metengel Arboi Louch, Rdialul Alons Kiota, Ilapsis Vincent Ito, Ngirngetkebui Hiob Bukurrou, me a Ruluked Marcelo Ngirkelau, el mesubed er a rechedemam el kmo a Uchercheu Sabino Kiota a mlo smecher er se er a Sarudei, September 6, 2025. Mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Sarudei, September 27, 2025. Me bo modengei e dongiil er a kemanget el subed el mo tuobed er a uriul. Kom kmal mesaul e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Haruo Wilter, Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, Ngiraklang Chance Kebong, Sbesungel Masau Bedor, Iechad er Metengel Arboi Louch, Rdialul Alons Kiota, Ilapsis Vincent Ito, Ngirngetkebui Hiob Bukurrou, Ruluked Marcelo Ngirkelau. Subed el mo er a buai. Tia subed el oltobed er ngii a GF Auto Repair Shop el ngar er a Ngesaol, el mo er a buai el ouchais el mo er a rechad el rokui el ngilai a mlirir el mo er a GF Auto Repair Shop el kmo ng omuchel er chelecha el sils el September 1st, 2025, el mo lmuut er a October 1st, 2025, okedei el klebesei, e kemiu a ongtiall el mei er a shop me kom mes aika el mlimiu, e ng ngmai me a lechub e kom ouchais el kmo ng somiu el mekerang aika el mlai. A uriul er a okedei el klebesei, 30 days, e a GF Auto Repair Shop a mo morimel el mo omes aika el mlai, me ng mo er a ungil el olsechelel, e mo diak a klisichir a rechad el ngilai a mlai el mei, le ng kmal meketeketang e mla mo mengesang er tia el basio me a rael er a buai. A GF Auto Repair Shop a kmal olengit er a rechad el ouklalo me a lechub e te oungerachel aika el klalo, me lemei me lemues, e dekaingeseu el ngmai el mo er a ungil el olsechelel. A lsekum ng ngar er ngii a kerim me a lechub e ng uldesuem el kirel aika el mlai, e moudengua el mo er a GF Auto Repair Shop er a 488-4065 me a 488-1857, me a lechub e ng 775-2736. Sign, Leslie Tewid, Management, GF Enterprise Inc. Subed er a kodall, kemeldiil me a omengudel el udoud. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Kerai Kamsek Chin me a Mechucheu Postol Remeliik, el mo er a rechederir el ngar er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob el kmo a merengel a Dilbuked Christina Salii er a Iaeko Smau a mlo smecher er a beluu er a Hawaii er se er a August 17, 2025. Mla mo terrekokl el di mo er ngii a kemeldilel er a beluu er a Hawaii er a September 27, 2025. Me a le uaisei e ng mo er ngii a omengudel el udoud el mo olengeseu er a kemeldiil er a Thursday, September 18, 2025, er a 6 PM, el di mo er ngii er a conference room er a Penthouse Hotel. Kom kmal mesulang, e a Dios lobengked el rokui. Sign, Kerai Kamsek Chin, Mechucheu Postol Remeliik. Tia subed er a osisiu el kodall el oltobed er ngii a Uchelmekediu Susumu Mori, Renguruchel Herman Omelau, Joe Kosiba, me a Governor Brownie C. Mayer, el kmo a merengel a Dilbuked Christina Salii er a Iaeko Smau a mlo smecher er a beluu er a Hawaii er se er a August 17, 2025. Mla mo terrekokl el di mo er ngii a kemeldilel er a beluu er a Hawaii er a September 27, 2025. Me a le uaisei e ng mo er ngii a omengudel el udoud el mo olengeseu er a kemeldiil er a Thursday, September 18, 2025, er a 6 PM, el di mo er ngii er a conference room er a Penthouse Hotel. Kom mesulang. Sign, Uchelmekediu Susumu Mori, Renguruchel Herman Omelau, Joe Kosiba, correction, Joe Kosiba, Governor Brownie C. Mayer. Tiang a subed er a osisiu el kodall el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yao, Ngirongor, correction, Ngirongor Doroteo Nakata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obichang, me a Theofanus Isamu, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob el kmo a merengel a Dilbuked Christina Salii er a Iaeko Smau a mlo smecher er a August 17, 2025. A kemeldiil a mla mo terrekokl el di ngar er a Hawaii el mo er ngii er a September 27, 2025. Me a le uaisei e dekasbesubed el bek el chad me a remo sebechir el lengai a ulengesuir el mei er a Penthouse er a Thursday, September 18, 2025, er a 6 PM. Kom mesulang el rokui. Signed, Adelbeluu Kalisto Joseph. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide CT scan equipment maintenance services for the Belau National Hospital under the Ministry of Health and Human Services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local fund. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on September 19th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-55. Public notice is from September 4th, 2025 through September 18th, 2025. Bidding period is September 19th, 2025 through October 3rd, 2025. Bid or proposals opening October 6th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide MRI equipment maintenance and repair services for the Belau National Hospital under the Ministry of Health and Human Services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local fund. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on September 19th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-56. Public notice is from September 4th, 2025 through September 18th, 2025. Bidding period is from September 19th, 2025 through October 3rd, 2025. Bids proposals opening October 6th, 2025. Proposals or offers may be submitted to the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a public notice from GF Enterprises. This notice regarding removal of neglected abandoned vehicles is from GF Enterprises. To our valued customers and the general public, this letter serves to inform you of an important initiative regarding our parking facilities. Due to the increasing number of unattended and abandoned vehicles on GF parking lots, some dating back to 2008, which hinders our operations and the overall cleanliness of the area, GF Enterprises Incorporated will be taking measures to remove all such vehicles from our premises. This action is also mandated by the Koror State Government and is essential for maintaining a clean and accessible environment for all of our customers. Effective October 1st, 2025, all neglected or abandoned vehicles remaining on our property will be properly disposed of as scrap. Please be advised that GF Enterprises Incorporated will not be held responsible for any penalties imposed by the Koror State Government or for compensation to vehicle owners or vehicles removed under these circumstances. To facilitate a smooth transition and ensure adequate space for our customers, we kindly request for your cooperation by removing any neglected or abandoned vehicles belonging to you from our grounds by September 1st, 2025. Public notices regarding this matter have been broadcast on radio and published in newspapers multiple times over the past few years to ensure all vehicle owners have been informed. If these vehicles are not removed by the final deadline of October 1st, 2025, GF Enterprises Incorporated reserves the right to dispose of them without any further notice or liability. Our primary goal is to improve the functionality and the appearance of our parking area and to eliminate potential health hazards such as mosquito breeding sites, ensuring better public sanitation for everyone. Thank you for your prompt attention to this important matter and for your continued cooperation. Should you have any questions or require further clarification, please do not hesitate to contact us at 680-488-4065, 488-8196, 488-1857, or 775-2736. Signed, Leslie Tewid, Management, GF Enterprises Incorporated. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Rekemesik Iked Shallum Etpison, me a Tulik Alfonso Diaz, Alfonso Ngirungai, me a Madrainglai Jimmy Jonas, el mesubed er a rengelekel a Ibesang me a Ikesiil el kmo a ngelekel a ta er kid er a chuodel chad Ibuuch Malsol, el Lance Siboi Leon Ngirachelsau Ngiriou, a mlo smecher er se er a August 31, 2025. A bedengel ngika el ngalek a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo September 21, 2025, el ngii a Sandei el sils, el di mo er ngii er a bai el ked el ngar er a Ngerbodel. Me aki olengit er kemiu el chedemam me moutekangel el oitii a chelsengmiu, e mer tia el mla medung el sils me dechachelim e dekaingeseu. Me a Ngermid, aki mesubed er kemiu el Maderderar Kerai Ngirorachel, Davis Tamtreng, Usia Watanabe, Ebil Tulik Edith Debelbot, Ngeloms France, Marcela Tamtreng, Motol Remoket, Bani Imeong Kito, Beverly Imeong Sandario, Richard Ruluked, Harry Temael, Michael Temael, Singeo France, Serek France. Me a dirrek el tokubets el subed a mo er a Rechelluul Tarkong Elis, Uodelchad Tutoud Ngiralmau, Ebil er a Ibelau Enita Edward, Dib Elis, Madraskelsol Darius Elis, Mekei Elis, me a Sariang Adelbai Worswick, ng kasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngerkesoaol, aki mesubed er a Rosania Takao, Valeria Brel, Lynn Alons, Darlene Takao, Paul Takao, Rengesuul Brel, Jamila Brel, Grace Brel, Kadwin Brel, Fedias Brel, Kaylin Brel, Charles Brel, me a dirrek el ngelekel a Leit Dangel Brel, Rates Brel. A dirrek el osisiu el subed a mo er a Lilian Marsil, Ananias Toribiong, me a Kent Moore, Kodines Ngiltii, Franz Ngiltii, Blorang Ngiltii, Franny Ngiltii Oiterong, mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu. Me a dirrek el osisiu el subed a mo er a Evangeline Ngirechol Asanuma. Ngerbodel, e aki mesubed er kemiu el Dirradai Setsko Ngiraingas, Telbadel Baulechong, Alfonsa Blesoch, Merlin Malsol Rechirei, Miriam Euatel, Apolonia Ngirechol, Jeanette Malsol Ngireungel, Anchi Ngiraingas Humiuo, Meilin Ngiriou Gabriel, Wendy Baulechong, Kimberly Kintaro Demei, Metiek Kimi Ngirechol Sumor, Diane Ngirechol, Maili Laura Rechirei, Weilia Olbangel Kintaro Masami, Emi Lia Ngirechol, Josephine Ngelulk Ngiralmau, Isemei Alfia Alfonso, Anali Kangel Dengokl, Meangeldil Eila Asuma Malsol, Maya Malia Direngas Gabriel, Yosko Idesmang, Susan Idesmang, Lucy Idesmang, Steve Idesmang, me a dirrek el mo er a Mereb Ngiralmau, Sisinio Hideo, Uremakl Ngiralmau, Charlie Ngiralmau, Osamu Malsol Ngirechol, Fraser Baulechong, Russ Alfonso, Jason Ochei Brel, Ferris Baulechong, Victor Radney Ngirachariang Rechirei, Brian Ngiralmau, Jama Mother Ngesmos Ngiralmau, Benedict Idesmang, Steve Idesmang, Deiwolf Kentaro, Lynn Mereb, me a Mereb Ngirboketereng. Me a dirrek el osisiu el subed a mo er a Rengulbai Yukiwo Etpison me a rengelekel, Junior Etpison me a rengelekel a Abina Etpison. Me a dirrek el subed el mo er a Annabel Harias, Ngetuat Ngiraibab, Ongukl Ngiraibab, Yosko Ngiraibab, Beli Ngiraibab, mkasbesubed el odos e mei me dekaingeseu. Me a dirrek el osisiu el subed a mo er a Naemi Etpison Iobech, Rosemary Etpison Ngiratereked, Keisia Etpison Niculescu, Jemima Etpison Finnegan, Dirrasnges Karen Etpison Maidesil, Carol Etpison Tellei, Tafok Etpison, Skras Etpison, me a Ngelechel Etpison el kmo mkasbesubed el ochad e mer tia el mla medung el sils me dekaingeseu. Aki dirrek el olturk er kau el Uor Mersai Presley Etibek, me a ngelekem er a Selby Etibek, le mei me lengesukemam. Ngerbeched aki mesubed er kau el Dirratecheboet Laverne Mereb, me a Sekang Antonio, Remeldil Singeo, Ngotel Uehara, me a Iderirk Uehara. Meyuns aki mesubed er kemiu el Ibuuch Tomoichi, Ulai Tomoichi, me a Edwin Tomoichi, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el chelebuul. Mada kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios bo lemekngeltengat er kid el rokui. E tiang a sbedel a ngeso er a kemeldilel a Lance Seaboy Leon Ngirachelsau, el ngelekel a chuodel chad Ibuuch Malsol, el mo er ngii er a September 21, 2025, el ngii a Sandei el sils, el di mo er ngii er a bai el ked el ngar er a Ngerbodel. Signed, Rekemesik Iked Shalom Etpison, Tulik Alfonso Diaz, me a Derainglai Jimmy Jonas. Subed er a kodall. Tia ileakl el sbedek, ngak el chuodel chad Ibuuch Malsol, me a ta er ngak er a Merlin Taoch Malsol Rechirei, el mesubed er kau el Ngirchekelbai Kalisto Joseph, Ngiramuai Adelino Santos, Oilal Ernest Ongidobel, Krekrii Aisamerael Samsel, rengelekel a Chemaredong Imeong, rengelekel a Ngirchelui Serui, rengelekel a Dukor, rengelekel a Dengokl, rengelekel a Rii, me a Talobechad Tongko Gates, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Ekelbai, e mei me mngesukak ngak me a merrengek er tia el mong me ng ulebongel el chelsengul a ngelekek er a Lance Seaboy Leon Ngirachelsau Ngiriou. Kom meral mesulang, e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid. Signed, chuodel chad Ibuuch Malsol, Merlin Taoch Malsol Rechirei. Subed er a kemeldiil. Subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Uchel Felix Minor, Hokkons Baules, Mario Katosang, Roman Yano, Mudelong Salvador Tellames, me a Rechetuker Elender Ngirameketii, el mo er a rokui el dekauchad er a Oreor, Babeldaob me a Eouldaob, me a bek el beluu el kmo a ta er kid er a Akemi Delbirt, el ngelekel a Delbirt Ruluked, a mlo kedong er a Rubak el mo er a ulengull, e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er chelecha el Friday el September 19, 2025. Me ng mo tuobed er a morgue er a 6 el klok er a tutau, 6 a.m., el mo er a ikelesia er a Palau Evangelical Church, el lmuut el mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel er a Ngetkib er a Irrai. Me a ngar er Oreor a ki mesubed er a Ngircheteet Norbert Yano, me a Tmiku Grace Yano, me mosubed er a rengalek er a Cheteet e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Mirair Dirrengesengaol Ngirateuid, me a rengelekel a mle Mirair Lucy Orrukem, me a rengelekel a mle Mirair Ngerair Ngirucherong, me a rengelekel a Dirrainglai Ngirongor, me a rengelekel a Daniel Ngirokebai, me a rengelekel a mle Tmiku Dirradid Milong, me a rengelekel a mle Tmiku Emang Arbedul Rechirikl, me a rengelekel a mle Tmiku Katarina Katosang, me a rengelekel a mle Tmiku Joko Kenti, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirribukel Techereng Baules, rengelekel a Barbara Tellames, rengelekel a Humie Gibbons, rengelekel a Diliau Retemael, rengelekel a Dirrachur Mekoll, rengelekel a mle Dirremengiau Rose Kebekol, er a Dirremengiau Yoko Kebekol Woodcock, me a Benedicta Alfonso, mosubed er a rebek el chedad, me a rengelekel a mle Espangel George Kebekol. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraikelau Skasang, me a ki olengit er a Jose Ise, me a Josephine Ngiraboi, mosubed er a rengelekel a Sylvester Alons, me a rechedad me a rengalek, e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiratebel Techeltoech, rengelekel a Rekoi Techeltoech, me a rengelekel a Delbirt Ruluked, Rangchui Delbirt, me a Swingly Dishiro, mosubed er a rebebil er kemiu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngireteet Ngirngeruangel, er a Kubari Ngiraikelau, mosubed er a rebebil er kau. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraikelau Toru Tellames, er a Linda Tellames, me a Luis Tellames, mosubed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Medalarak, e kau el Telngai Ialab, me a Rengiil Medalarak, mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Diderius, e mei me dechachelim. Me a rengelekel a Jonas Olkeriil, er a Techereng Olkeriil, me a rebebil er kau. Me a rengelekel a Sokok Olkeriil, er a Carlos Sokok, mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngireteet Ngiraues, er a Dilsechei Irung Lakobong, mosubed er a rechedad me a rengalek, e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Ngireteet Akiwo, er a Hubert Akiwo, me a Legislator Jennifer Akiwo, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Ngiracheluolu, er a Elizabeth Tatingal, Ngirametuker Milan Isaac, me a Minister Gustav Aitaro, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Tmangaisang Milong, er a Lilian Eludong, mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Dirrotong Francisca Blailes, Yohana Moses, Mateo Sibetang, me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a blai er a Ibai, me aki mesubed er kau el Rangem Baste Andreas, Ngirbengchal Benjamin Adelbai, Iechad Spoons Takada, me a Isaul Remengesau, Elios Iaoch, Dirrabitaltaoch Serafina Wasisang, me a Dirremesechau Elen Adelbai Reksid, me mkasbesubed me bo lsebechiu el mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Metuker, e olengit er kau el Ngirametuker Milan Isaac, me mkasbesubed me a remo sebechir el mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Iechad er a Chemai Elia Iobech, me a Uchelbil er a Kumer Sena Asuma, mosubed er a rengelekel a mle Iechad er a Chemai Sumang, me a mle Iechad er a Chemai Kikuo Remeskang, me a rengelekel a Meres er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Siau, rengelekel a Tipkang, er a Mary Rengulbai, me a Taru Nakamura, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Oderai Mariko Joseph, me a rengelekel a Baiei, me mosubed er a rechedad e bo lsebechiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngiribkal me a Diribkal, e olengit er kau el me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngiribkal e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Dirrek el ngar er Oreor, er a Ngerkebesang, e aki mesubed er kau el Chesbangel, me a Uodelchad Isikl Hika, me molekoi er a rechad me a rengalek er a Omrekongel el kirel tia el chelebuul, me a remo sebechir el mei me dechachelim er tia el chelebuul. Airai, e aki mesubed er a rengelekel a Dirraterei, er a Dirrachesebar Karen K. Obichang, e dirrek el mesubed er a rengelekel a Rengulbai, er a former Governor Tmewang Rengulbai, Dirrakltaliabed Mengior Emesiochel, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad er a Urebau, Ines Santos, Kekerel Techedib Timothy Reksid, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngchesar, e aki mesubed er a rengalek er a Ibelluul, me a rengelekel a mle Rechetuker Abas, me a rengelekel a mle Rechetuker Belai. Dirrek el sbadel a Ngiracheruang Billy Takamine, me a rengelekel a Bares Oderiong, me a rechedad er a Ibelluul, e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngerchelong, aki mesubed er a rechad er a Ukall, e aki mesubed er kemiu el Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, Obechad el Tebechel Stomu Michimaru, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, Odaol er a Ikloi el Bruce Rimirch, me a Iechad er a Rrei el Chuchi Tadao, me mosubed er a rechedemiu me a rengelekiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngardmau, aki mesubed er a rengelekel a Aderkeroi Lengai, er a Meli Aderkeroi, Ucheriang Oseked, me a Delegate Blesoch Aderkeroi, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngeremlengui, e ng dirrek el ileakl el sbedek ngak el Hokkons Baules, el mo er a Ngirturong Jan Sugiyama, mosubed er a rengalek er a Ngerturong. Dirrek el mo er a Ngiraklang Jan Skebong, mosubed er a rengalek er a Klang. Dirrek el sbedek ngak el Hokkons Baules, el mo er a rengelekel a mle Ngiraklang el Malsol, er a Maireng Malsol, me a Ochedam er a Ngirasibong Lakius Malsol, mei me dechachelim er tia el chelebuul. Dirrek el mo er a rengelekel a Ngermoket Obak, er a Kerete Williams, me msbedii a Kioko e mei me dechachelim. Dirrek me a rengelekel a Ucheliei, er a Deborah Toribiong, me msbedeterir a rebebil er kau e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ileakl el tokubets el sbedek, Hokkons Baules, el mo er a Ngiradilubech Tamir Mengesau, me a Uchelbil Siskar Mengesau Voit, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Ongerool, e dirrek el mesubed er a Adelbeluu me a Deraisau Sulial, mosubed er a rebek el chedad er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Dilmers, er a Mina Cheriich, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Temol Ngirutang, e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Laverne Mereb, me a rengelekel a mle Dililau Kumer Idesmang, rengelekel a Satsko Idesmang, rengelekel a Hideko Idesmang, rengelekel a mle Ililau el Ngiltii Idesmang, rengelekel a Ngirngotel Idesmang, me a rengelekel a Iderirk Idesmang, e olengit me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngatpang, aki mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a Bechekeldil Eva Kiota, me a Delegate Siska Otong, e olengit me mosubed er a rengelekel a Dilbedul Ngederong. Aki dirrek el mesubed er a Rubeang Hiromi Nabeyama, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a former Speaker Siles Ngiraremiang, me a rengelekel a Mariar Rubeang, me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Imeliik, aki dirrek el mesubed er kau el Rengulbai Yukiwo Etpison, me a Dirrengulbai, rengelekel a mle Rengulbai Brikul, me a former Governor Demei Obak, Uchelmelekl Teruo Rengulbai, mosubed er a rengelekir a ruchedam, me a rengelekel a Kukong Fritz, Melekl Kiota, rengelekel a Bartol Andres, rengelekel a Olsudong Rengulbai, me a rengelekel a mle Tkul a Chudel Meruk Rengulbai, me a mo sebechir el mei me kim chelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Solang Kailang, me a rengelekel a Ikesang Teltull, Rechuodelchad Ulai Teltull, me a Bormen Teltull, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a Obakelchol Batros Basilio, me a Diltacheb Carmen Kib, me a Gloria Idesiar, e olengit me msbedeterir a rengelekel a Remeliik, el dirrek me a rengalek me a rechedad er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Ribak Agnes Markungael, me a Butelbai James Beluong. Dirrek el mo er a rengelekel a Isida Tamako, me a rengelekel a Isao Tamako, me a rengelekel a mle Obakelchol Hilab, rengelekel a Telialchol Basilio, me a rengelekel a Toyoko Markungael, me a rengelekel a Veronica Rekemel, er a Yuba Ongrung, me a Wilson Olblai, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngeskesuk Abraham Ngiruios, me a Dilchuch, me a ngelekel a mle Renguluchel Solang, er a Dilikleb Anne Marie Solang, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Dirribukel Smau, er a Obechad er a Telbudel, me a Yumi Rideb, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Asako Nakata, me a rengelekel a Aderkeroi Jacinto Isechal. Aki dirrek el mesubed er kau el Adelbeluu Bostol Remeliik, me mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngeaur, aki mesubed er a rengelekel a Orrenges Thomas, er a Benito Orrenges, me a rengalek, me a rengelekel a Kesiil, e olengit el mosubed er a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang, e di bo dekasoes er sel sils el Friday, September 19, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel. A Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Subed er a kemeldiil. Subed er a kemeldiil er a Akemi Sandei, el oltobed er ngii a Sinesio Sandei, Oukerdeu Husto Ulengchong, me a Angeline Sandei, el mo er a rokui el chedemam el ngar er a Oreor, Babeldaob, me a Eouldaob, el kmo a kemeldilel ngika el ta er kid a mo er ngii er a Friday el September 19, 2025. Me ng tuobed er a morgue er a tutau er a 6:30 a.m., el mo er a ikelesia er a Sacred Heart Church er a Oreor, el mo merek a misang, el lmuut el mo er a Santos Borja Chapel, Palau Funeral Home, e mengemeldiil el mo ieta sueleb e mo omedakl. Me aki mesubed er kemiu el rokui el chedemam el beldukl a ngklmiu er tia el subed, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Oreor, aki mesubed er a former President Johnson Toribiong, Iechaderedukl Francis Toribiong, Ngirasibong Lakius Malsol, Rebechong er a Idung Yoel Toribiong, Deborah Toribiong me a remerrengem, Monica Isimang me a rebebil er kau, Isidora Rubasech me a rengelekem, Emiko Pedro me a rengelekem, Marciana Midar me a rengelekem, rengelekel a Antonina Olkeriil Sokok, Kalista Isaol, Cesaria I. Soaladaob, Mercy Isaol, Shannon Isaol Kikuo, Uodelchad Akemi Anderson, Governor Juan Nestor me a rebebil er kau, Serafina Debelbot Sato, Sharon Dengelei Sato, Theodosia Ulengchong, Josephine Ulengchong me a rengelekiu, Theo Sandei, Lisa Sandei, rengelekel a Mirair Rubiang Baiei, Paul Wong Junior, Radhani Bikrak Wong, Willa Wong, me a rengelekel a Elizabeth Ngirasiau, Telbad Lebaulechong me a rebebil er kau, Judy Eledui me a rebebil er kau, Terry Eledui Ngiraingas, Doris Eledui Ito, Kenny Eledui, Ebil Ngiriou me a rebebil er kau, Dirratecheboet Laverne I. Mereb, rengelekel a Hideko Idesmang, rengelekel a Ngirngotel Idesmang, rengelekel a Orrenges Thomas, Olikong Delboi Baiei, me a rechedad er a Iebukel er Oreor. Irrai a ki mesubed er a rengelekel a Dembert Obak, me a dirrek el rengelekel a Bemert Obak, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui a ki mesubed er kau el Elvira France, me mosubed er a rokui el chedad, rengelekel a Ililau Ngiltii Idesmang er a Kodines France, me a Odemiu er a Blorang Ngiltii, me a Frani Ngiltii, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Tokubets el sbedek, ngak el Sinesio Sandei, me a Serafina Debelbot Sato, el mo er a Ulechong Takeo Rengiil, Rangem Sebastian Andreas, Delegate Sebastian Marino, Noah Idechong, me a Ngirbengchal Benjamin Adelbai, me mosubed er a tiul a dedelil, me a remo sebechir el mei me dechachelim e dekaingeseu. A rokui el chedemam el mlo diak el medung a ngklir, a ki kmal aiamar e olengit me mei me dekaingeseu. Ng klou a tereter me a chelsang, me kede kasbesubed e a bo lak el sebechem el mei, e di dekelatk er a nglunguuch. A Rubak el Dios lobengked el rokui, e dolemolem el ngar er a bltikerreng. Kom kmal mesulang, signed, Sinesio Sandei, Oukerdeu Justo Ulengchong. Subed er a kemeldiil me a omengkad el blals er a Rimuu Akemi Delbirt, el oltobed er ngii a Ulengchong Takeo Rengiil, Rangem Sebastian Andreas, Delegate Sebastian Marino, Ngiroteot Elia Yaoch, Iechad Spoons Takada, Ngirbengchal Benjamin Adelbai, el mesubed er kemiu el dekauchad el okiu a tiul a dedelil el ngar er aika el beluu er a Babeldaob me a Eouldaob er a kemeldilel a Rimuu Akemi Delbirt. Ngka el mechas a mla mo smecher, e a kemeldiil me a omengkad el blals a mlo terrekokl el mo er ngii er a Palau Funeral Chapel el ngar er a Ngetkib Hamlet er a beluu er a Irrai er a September 19, 2025, el Friday, ongeim el ureor. Me a kemeldiil a omuchel er a 9:30 AM er a tutau, e tuobed er a 12:30 PM, el mo medakl er a Ikelau er a klou el olekull el ngar er a Ngerbodel. A ki kmal olengit el kmo mei me bo dedak e dengesuterir a rengelekel me a rebebil er ngii er tia el kemeldilel. Ng diak a ngeliokl me a chelungel me kede di mo kldmokl el kirel a kemeldiil me a omengkad el blals. Me a Ngiwal a ki mesubed er a Noah Idechong me mkasbesubed el ochad. Ibluk Truman Ngirmang me molengit a ngeso er a rengalek er a Uchesbai. Sereng Tulob Uasisang, me a rechedam er a Justino Meseksei, me a Antero Boisek. Smiich Juana Nestor, me a rebebil er kau. Mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong a ki mesubed er a ngelekel a mle Adelbai er a Keiong, Ngirachemat Teroli, er a Dwight Ngirachemat, me a Odam er a Uldak Ngirachemat, Ngirametuker, me a rebebil er kemiu. Rengelekel me a rebebil er a mle Ngiraureked Tobias Aguon, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar a ki mesubed er a rengelekel a McCarthy Kotaro, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang a ki mesubed er a Rideb Okada Techitong, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rikel Rebluud me a rengelekem, Ening Kloulchad me a rengelekem, Jacinta Ngitong me a rebebil er kau, rengelekel a Ucheldikes Chelabed Rebluud, Mechelins Ngirumerang Ngiraked me a rengelekem. Mkasbesubed a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai a ki mesubed er a Ebil er a Klai Moded Baules me a rengelekel, Ngiraked Robert Ngirbelkuu me a rebebil er kau, rengelekel a Ngirkiklang, Teriong, Sechuas, me a Keiong, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Delad er a Irachel Sali Adelbai, me mkasbesubed Mesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Kekereldil Keki Anson, rengelekel a late Ngiraked Roman Tmetuchl, er a Rechucher er a Techekii Meluer Tmetuchl, me a Rechiuang Uchel Tmetuchl, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Former President Johnson Toribiong, rengelekel a mle Iaoch Daniel Ngirokebai, rengelekel a Daieng Ikesakes, Dirrachai Tina Kiuluul, Kliu Ngirkiklang Kangich, rengelekel a Pastor Salomon Mekokil, Dirremeringel Idub T. Siksei me a rengelekel, Rahel Ketebengang me a rengelekel, Spis Valentino Ngirkiklang, Buik Spis Sherman Daniel, Iechad er Edukl Francis Toribiong, Rebechong er a Idung Yoel Toribiong, Bedul Meluatelei me a rengelekem, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Tulei Sebal Takada, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik, aki olturk er kau el Kelau Sermong, me a Remark Tamir Mengesau Junior, me ki molturk er kemiu el mei a rikel kual me lengesukemam. Ngeremlengui, aki olengit er kau el Ngirasibong Malsol, me a Odam er a Maireng Malsol, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Recheked Sulial, Renguul er a Mochouang William Ngiraikelau, me a rebebil er kau, rengelekel a Franz Ngirameketii, er a Diliaur me a Ngirameketii Franz, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er a Uodelchad Akemi Anderson me a rengelekel, er a Iungel Benjamin Iobech, Dingelius Moses Iobech, Isaol Remengesau, ke mechitechetong me di lemei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Elios Iaoch, ke dirrek el mechitechetong me di lemei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Diluang Emeraech Baules, Uodelchad Tutoud Ngiralmau me a rebebil er kau, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, mosubed er a rebebil er kau, Theodosia U. Patrick, me a Josephine Ulengchong Ngiraboi, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Serafina Debelbot Sato me a rengelekem, rengelekel a Cheledui Omeliakl, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Sariang Olaol Worswick me a rengelekel, rengelekel a Orrenges Pedro, Sarah Kanwei Sked, rengelekel a mle Delad er a Ilong Isaol, Elins Sato me a rengelekem, Deborah Toribiong, Rodian Toribiong Smus, Nanumi Toribiong, Jewin Ucherremasech, Rosemary Joseph, rengelekel a Carmelong Rechelulk er a Delegate Mengkur me a rebebil er kemiu, rengelekel a Riumd er a Rulibek Angelino, Veronica Ngiraibai, me a Fermina Isida, Sheila Sakuma me a rebebil er kau, Apolonia Siperit, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a late Hiromi Rdiall, rengelekel a Katsue Sali Keldung, er a Juanita Obichang me a rebebil er kau, Bun me a Reinhard Silas, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rosang Kiosi Andrew, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirradereng Rose Mesubed, rengelekel a Sechuas er a Speaker er a Koror State Legislature, Uchel Sechuas me a rengelekiu, Ngirameriang Alexander Rekemesik me a rengelekel, Alexis Rekemesik me a rengelekel, Pastor Balku Sandario, Ngiroteot Elia Iaoch me a rebebil er kau, Buik Belau Bun Ngirangesil, rengelekel a mle Renguul Uchel Oibs Armidal, William Siperit me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a Kelib, er a Koseba, me a Inaria, me a rechedad er a Tiula Dedelil. Rengelekel a mle Uchelchol Kaiteng Madris, mkasbesubed a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el mlo diak lobasech a ngklir e medengei el kmo kede kauchad, e rongesii tia el subed er a kemeldilel a Rimu Akemi Delbirt, mkasbesubed e mei me dengesuterir a rengelekel me a rebebil er ngii er tia el ulebongel el chelsengul ngka el mechas. Me a kemeldiil me a omengkad el blals a di mo er ngii er a Friday, 5 el ureor, September 19, 2025, el omuchel er a 9:30 A.M., e a beldokel a tuobed er a 12:30 P.M., el mo medakl er a Ikelau er a klou el olekull el ngar er a Ngerbodel. A omengull me a klekall me a odanges a mo er a Demad el Dios el ngii a omekngeltengat e mesebechakl er kid er a bek el sils. Kom kmal mesulang, signed, Iechad Spoons Takada. Subed er a kemeldiil er a Rimu Akemi Delbirt. Tia subed er a osisiu el kemeldiil er a Rimu Akemi Delbirt el oltobed er ngii a Ksau Noah Secharraimul, Rechemiich Yosua Cheberdong, Sechemlong Tad Ngiramengior, Renguul Vickery Sngebard, Ngiraikelau Anselm Kadoi, Singenari Nakamura, Iuch Toribiong Mekreos, Kekerel Obak Yona Tulmau, Ronald Timarong, me a Senesio Sandei, el mesubed er a rebek el chedemam er a kemeldiil er a Rimuu Akemi Delbirt, el mo er ngii er a ongeim el ureor el 19 el kebesengil a ongteruich el buil, September 19, el mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. A bedengel ngika el mechas a mo tuobed er a 6:30 er a tutau, e mo er a klou el ikelesia er a Katolik, el lmuut el mo er a funeral home, e mengemeldiil er a 9 el klok el mo sueleb. E mo tuobed el mo medakl er a olekull er a Ngerbodel el ngar er a Oreor. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el beluu, me mei me dechelmengeterir a rengelekel me a rebebil er ngii, e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a Rimuu Akemi Delbirt. Me a Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Mesubed, rengelekel a Darou, rengelekel a Markus Bechab, rengelekel a Saruang Tekataro, rengelekel a Daudelin Tulmau, me a rengelekel a Mirair Iobech. A dirrek el tokubets el subed a mo er a rengelekel a Timarong Adalbert, me mei me dekaingeseu. A Melekeok aki mesubed er a rengelekel a mle Dilseksau Kelaulbai Kadoi, rengelekel a Limei Kono, rengelekel a Sofia Blaios, rengelekel a mle Renguul Peter Elechuus, Pastor Hubert Charles me a rengelekem, Dirrariuch Martha Elechuus me a rengelekem, rengelekel a Philip Elechuus, rengelekel a Sebalt Elechuus, rengelekel a Demei Elechuus, rengelekel a Mongami Elechuus, rengelekel a Ulang Sngebard, rengelekel a Orukei Rebelkuul, Ngiratekau Viviano Mad, rengelekel a Motil Lieb, me a dirrek el Kosekesii Alfonsa Bintorio me a rengelekem. A Ngchesar aki mesubed er a rengelekel a Dilbelau Ngiramengior, rengelekel a mle Dilseksau Dibedong Kunihiro, Dilrechetuker Sara Yukiwo me a rengelekem, me a rengelekel a mle Bid el Hubert Lemong. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Kauderael, er a Tngesik Risong Saito, me a Remdachel Billy Kuartei, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Irrai aki mesubed er a rengelekel a Kamarang Secharaimul, rengelekel a mle Ksau el Ngiroimei, me a rengelekel a mle Ksau el Bius Lemong. A Oreor aki mesubed er a rengelekel a Dirraiebukel Mesengei, rengelekel a Dekong Mongami, rengelekel a mle Dilrechemii el Telat Kitpik, rengelekel a Bertang Eberdong, rengelekel a Meruir Roduk, rengelekel a Angelina Lemong, me a rengelekel me a rebebil er a Rimuu Akemi Delbirt. A Ngatpang aki mesubed er a Rebelkuu Felix Osilek, me a Ebil er a Delangebiang Misako Mereb, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. A tokubets el sbedel a Noah Secharaimul, me a Tad Ngiramengior, a mo er a rengelekel a Landisang, er a Huyuko Henry, me a chetengakl el Senator Olikong Doctor Stevenson Kuartei, me a rebebil er kemiu, me mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a Rimuu Akemi Delbirt. Ng klemengetel a subed a uchul, e ng mlo diak el sebechel el medung a ngklir a rokui el chad. Me aki kmal aiamar el mo er tirke el chedemam el mlo diak lemedung a ngklir, e olengit me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a Rimuu Akemi Delbirt, el mo er ngii er a ongeim el ureor, el 19 el kebesengil ongetiu el buil, September 19, el mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Tia el kemeldiil me a omengkad el blals a omuchel er a 9 el klok er a tutau, el mo sueleb, e mo tuobed el mo medakl er a olekull er a Ngerbodel. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lobengked el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ksau Noah Secharaimul. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldilel a Pauline Ina Rivera. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Ibedul er a Idong el Adolf Demei, Ngircheteet Norbert Yano, me a Obakelchol Peter Napoleon, er a kodellel a Pauline Ina Rivera, el ngelekel a Jose Rivera, me a Inglong Udui, el mlo smecher er se er a August 25, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl el mo tuobed er a Sarudei el September 20, 2025, er a 7 a.m., el di melemalt el mo er a Melekeok er a blil a Reklai Bao Ngirmang, e mengemeldiil el mo telial sils e mo medakl. Me aki mesubed er a rechedemam el ngar er aika el beluu, me bo lsebechiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Imeliik, aki mesubed er kau el Uchermelekl Teruo Rengulbai, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngardmau, e aki mesubed er kau el Dirrengerkebai Paula Holmes, me mosubed er a rengelekem. Ngiwal, e aki mesubed er kau el Elender Ngirameketii, Dilbtuch Ringang Llecholch, mosubed er a rengelekiu me a rechedad. Airai, aki mesubed er a rengalek er a Urebau, er a kekerei el techedib el Timothy Ngirdimau, Uodelchad er a Urebau, Ines Santos, Dirrachesbar Karen Kohama, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Aki dirrek el mesubed er a Loyola Tuelbang, Julia Ringang, mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er kau el Tracy Lilau, e olengit me mosubed er a rebebil er kemiu. Oreor, aki mesubed er kau el Ichadribukel Kioni Isechal, me a Bechekeldil Kuie Belelai Anastasio, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er kau el Senator Hokkons Baules, Diluang Amrae Baules, Tmiku Grace Yano, Sabrina Osilek, me a rengelekel a mle Ngiracheteet el Ngirngeruangel, er a Tina me a Kubari Ngiraikelau, me a rengelekel a Dirraurmekoll, e olengit me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek. Osisiu el subed er a kodall a mo er a Dilsechelong Gloria Worswick, me mosubed er a rengelekiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl e tokubets el subed a mo er a ngelekel a mle Ngiribkal Tmangaisang er a Lilian Uludong, me mosubed er a rengelekem. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ucheriang Blesam, er a Henry Blesam, me a Pascuana Blesam, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ulialang Rivera, mosubed er a rengelekiu me a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Olkeriil, er a Emiko Ngiramerang, me a Tona Sokok, me mosubed er a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a Dirturong Hiroko Sugiyama, Rosela Masami, mosubed er a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a Rimu Dominica Ngoriakl, me a Tarngii er a Miriam Isechal, me mei me dechachelim e dekaingeseu. A dirrek el tokubets el sbedel a Ibedul er a Idong Adolf Demei, a mo er a Obak el Chol Peter Napoleon, me a Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Diltbak Keiko Bedor, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Tia dirrek el tokubets el sbedel a Ibedul er a Idong Adolf Demei, el mo er a ngelekel a Korei, er a Uodelchad, Remellong, Vicky Kanai, me mosubed er a rebek el chad. Dirrek el tokubets el sbedel a Ibedul er a Idong Adolf Demei, a mo er a rengelekel a Ngeribkal, el ngar er a bkul a tiull, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. E a kmal tokubets el sbedel a Ibedul er a Idong Adolf Demei, me a Dil Ibedul Sabet Rivera, a mo er a Rechiungel me a Ebil Rechiungel, e kmal olengit me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Bedengel a Paulina Ina Rivera a mo tuobed er a morgue er a tutau er a 7 el klok me a tedobech, 7:30 a.m., er a Sarudei el September 20, 2025, el mo er a blil a Reklai Bao Ngirmang el ngar er a Melekeok, me ng meldiil el mo telial sils e mochu melakl. Kmal betok a secher me tirke el mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ibedul er a Idong Adolf Demei. Subed er a kemeldiil, Paulina Ina Rivera. Tia subed er a kemeldilel a Paulina Ina Rivera, el oltobed er ngii a Ngirngesechei Leo Ruluked Junior, Ngirngetkebui Paul Lakobong, me a Isokolii Augusto Renguul, el mo er a rokui el chedemam er a Babeldaob me a Eouldaob el kmo a kemeldilel a ta er kid er a Paulina Ina Rivera a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sarudei, September 20, 2025. A bedengel ngika el ta er kid a tuobed er a Palau Funeral Home er a 8 el klok me a tedobech er a tutau, 8:30 a.m., el mo er a blil a Reklai Bao Ngirmang er a Terang el ngar er a Ngermelech er a beluu er a Melekeok, e mengemeldiil el mo telial sils e mochu er a ked. Aki olengit er a rokui el chedemam el ngar er aika el bek el beluu me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngerchelong er a blai er a Tmangelchab, e aki mesubed er a Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, me a delal a Bulai Kiku Mochimaru, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Lei Maria Rechucher, me a rebebil er kau, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngiwal, aki mesubed er a Dilsechei Ungil Rengul Lakobong, Uodelchad Takako Ruluked, Ebil Techedbos Vicenta Kalu, Ruth Ngirmang, Violet Violet Ngirabiang, Suzette Kiosi, Lorraine Kloulubak, Turang Kiosi, Michelle Baulbei Ueda, Melissa Ueda Sumang, Ivan Ueda Malsol, Augusto Renguul, Ismael Renguul, Frank Renguul, Dave Ueda, Dwight Kiosi, Jeff Ngirarsaol, Tony Ngirarsaol. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiratoluk Iobech, er a James me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a Secharkebur Dennis Mad me a rebebil er ngii, Augusta Sabo me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a Noah Idechong me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Mersai, er a Rosemary Mersai, me a Hermine Meyer me a rebebil er kemiu. Magdan Keorung, Annabeli Alfonso, Matilda Silil, Carson Silil, Aisley Ngoakl, me a Makreos Silil. Ngchesar aki mesubed er a Ngirarmoech Miss Saito, me a Bruce Ngirkutling, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau aki mesubed er a Korang Fisher me a rengelekel, me a Jeffrey Alfonso. Oreor aki mesubed er a Ngiraikelau Francisco Gibbons, Mirair, Dirraprak Elisita Morei, me a Ngirasuch Gregorio Ngirmang, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek. Techemding aki mesubed er a Keltnguul Rechebei Udui, me a Tngesik Risong Saito, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngerbeched aki mesubed er a Ngiraibuuch, me a Mlechei, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ibuuch, e mei me dekaingeseu. Beliliou e aki mesubed er a Iderrech, me a Obirir er a blai er a Beluil, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng klemengetel a subed a uchul me a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir, e lak el bo lemekngit a rengmiu, e moutekangel el mei me dechachelim e dekaingeseu. E a kuk mlo diak el sebechir el mei, a di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ngirngesechei Leo Ruluked Junior. Subed er a kemeldiil er a Ina Rivera. Tia subed el oltobed er ngii a Ngirobkal Nelson Masang, me a Ngedekeuil Rusiang Timarong, me a Isokelii Augusto Renguul, er a blai er a Etumai er Ngiwal, el mo er a rechedemam el ngar er a bab me a eou el daob, me a Oreor el kmo a ta er kid er a Ina Rivera a mlo smecher, me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl el mo tuobed er a tutau er a Sebadong el September 20, 2025. A kemeldilel ngika el ta er kid a di mo er ngii er a blil a Reklai er a beluu er a Melekeok State. Me a le uaisei, aki mesubed e olengit er tirka kid el kim kauchad, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ngika el ta er kid er a Ina Rivera. Me a Ngchesar aki mesubed er a Ngiroirem Sam Masang, me a Uodelchad el Hiroko Hideo, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er Oirem, e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. A Ngkeklau e aki mesubed er a Obechad el Ismael Sungino, me mosubed er a rebebil er kid me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A Ngardmau aki mesubed er a Arbedul er a Ked el Renguul Masahiro, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Ngederong Ulysses, mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A Ngeremlengui aki mesubed er a Kerete Williams, me a rengelekel a Ucheliei er a Ngirasibong Lakius Malsol, me a Ochedal er a Maireng Malsol, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Heinrich Ngeuakl, er a Oscar Heinrich, me a Sela Heinrich, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Imeliik aki mesubed er a rengelekel a Joseph Ngeuakl, er a Antonia Joseph, me a Oderai el Mariko Joseph, me a Ngirauau Jesse Joseph, me mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Diraingas Masaios, er a Delegate Masasinge Arurang, me a Dirrechetei Koreti Erbai, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Katosang Rimirch, er a Mario Katosang, me mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirobkal, er a Ngiraibai Udui, er a Ngiramerkos Domin Ngiraibai, me a Ngirureor Bernard Ngiraibai, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mellil, er a Olive, me a Proserpine Mellil, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Me a Ngiraderbei Sabo Bultedaob, mei me dekaingeseu. Me a Isokelii Augusto Renguul, me a Pascuana Renguul, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Augusta Bultedaob, me mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Deborah Wiley, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Carson Silil, me a ochedal er a Annabeli, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Temol Teo, er a Legislator Manase Temol, Yosia Kubari, Nathan Temol, Ari Temol, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. A dirrek el subed a mo er a rengelekel a Anna Timarong, er a Ronald Timarong, me a Marceli Timarong, Chandek Timarong, Asaria Timarong, me a Rolmii Masayos, me a rengelekel a Keptot, er a Hiob Keptot, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor aki mesubed er a rengelekel a Bandemar Ngeuakl, er a Kerai Kamsek Chin, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekem, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a former President Johnson Toribiong, me a ochedal er a Rod Smus, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ebil Ruluked Naomi Ueki, me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. Me a rengelekel a Pedro Ngeuakl, er a Veronica Pedro, me a Ucheliou Calvin, me a Otherday Pedro, me mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Me a Magdalena Keorung, me a rengelekel er a Aisling Ngeuakl, me a Eleanor Doser, Germain Kitalong, Clint Kitalong, me a Joyce Keorung Morgan, mei me dekaingeseu. Me a Heidi Youch, mosubed er a rechedad me a rengalek, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Augustin Masayos, me a Mudelong Salvador Telames, mei me dekaingeseu. A tokubets el sbedam a mo er tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir, mousubes e mei me dechachelim e dekaingeseu. Kom kmal mesulang, a Dios a melemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirobkal Nelson Masang. Subed er a kemeldiil er a Pauline Ina Rivera. Tia subed el oltobed er ngii a Reklai Rafael Bao Ngirmang, me a Ebil Reklai Mitsko Walter, me a Isokelii Augusto Renguul, me a Ngiramerkos Domin Ngiraibai el kmo mla mo terrekokl a kemeldilel a ta er kid er a Pauline Ina Rivera, el ngelekel a mla mo dibus er a delongeled er a Inglong Jose Rivera, el mo er ngii er a September 20, 2025, el Sabadong. A kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a blil a Reklai Bao Ngirmang er a beluu er a Melekeok. Me a beldokel a tuobed er a mortuary er a 7 a.m. er a tutau el mo er a ikelesia er a Katolik er a Melekeok, e mo er a blil a Reklai, e mengemeldiil el mo telia el sils, e mo medakl er a odesongel er a Udes er a Ngerkeseuang. Me aki mesubed er a kim kauchad, me a kim kaukebliil er tia el chelebuul. Me a Oreor, aki mesubed er a Rubasech Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Becheserrak, mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rechiungel, me a Ebil Rechiungel, mei me dechachelim er tia el chelebuul. Airai, aki mesubed er a Ebil Reklai Moded Baules, me a Tuchermel Rani Ngiracheriang, mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A Ngchesechang, aki mesubed er a Spis Valentino Ngirkiklang, me a Uodelchad Takako Ruluked, mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A Ngchesar, aki mesubed er a Ngirakebou Andres Madraisau, me a Uodelchad Ilong Marsil, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A Ngaraard, aki mesubed er a Madrengebuked Tamir Mengesau Junior, me a Mlechei Barbara Ngetebelau Iskawa, mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A Ngerchelong, aki mesubed er a Obechad el Tebechel, me a rengalek er a Orukill, mei me dechachelim er tia el chelebuul. A Ngcheangel, aki mesubed er a Redechor Isimang Bandari, me a Ebil Ungirreng Takao, mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A Ngeremlengui, aki mesubed er a Iechad er Edukl, mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Me a Imeliik, aki mesubed er a Ngirauau Jesse Joseph, me a Oderai Mariko Jackson, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Me a Beliliou, aki mesubed er a Ngirongor Doroteo Nakata, me a Dilikleb and Mary Solang, mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a remechas me a rukdemaol me a rengalek er a Udes er tia el kemeldilel a ta er kid er a Pauline Ina Rivera, mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel, aki mesubed er a Obakerusong Teruo Chiokai, me a Uodelchad Harumi Inao, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Ngerchelong, aki mesubed er a rengelekel a Mioko Kloulchad, me a Senator Kerai Mariur, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A Ngaraard, aki mesubed er a Severino Ikea, me a Dirrengetechedong Hinia Uehara, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Dirrek el sbadel a rengelekel a Rirou, er a Kait Rirou, me a Florencia Remeliik, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ngiwal a ki mesubed er a chuodel chad er a Ngemelas, Baisa Ngirameong, me a rebebil er kau me a rengalek. Me a Esperance Melil, me a Sef Melil, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Me a Ngiramerkos Domil Ngiraibai, me a Nana Ngiraibai, mosubed er a rengalek e mei. Me a Isokelii Augusto Renguul, me a Pascuana Renguul, mosubed er a rechedad e mei. Me a Lorenzo Melaitau, me a Maria Thomas, me a Governor Cisco Melaitau, mosubed er a rengalek e mei. A ki dirrek el mesubed er a Eriu Crispin Termeteet, me a Maxi Taima, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. A tokubets el mo er a Rolmii T. Masayos, mei me dekaingeseu. A Melekeok, e a ki mesubed er a Ebil Reklai Mitsko Walter, me a Dililau Siska Sakuma, me a Olikong Polycarp Basilius, me a Mimong Aaron Basilius, me a Senator Lencer Basilius, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Basilisa Tarkong, me a Ngiratelbadel Seit Andres, me a Ebil Adelbai Valeria Toribiong, me a Salome Kirk, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Me a Orib Kinsiano, mosubed er a rengalek er a Terang e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengalek er a Uchuladokl, er a Kemedaol Benedict Tellei, Oukerdeu Patrick Tellei, me a Julita Tellei, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Adelbai Along Tellei, me a Aloisia Pelloi, me a rebebil er kemiu me a rengalek. A Ngchesar, a ki mesubed er a Kemerekl Sakarias Siangeldeb, me a Maria Basilius Akitaya, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngirngesechei Suko Ruluked, me a Lolita Ngkasbesubed el Ochad e mei me dekaingeseu. Me a Vitalis Basilius, me a Korkas Basilius, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ngardmau a ki mesubed er a Ngeribongel Lomisang Andres me a rengelekem, mei me dekaingeseu. A Oreor, Antonio Lomisang, me a Misia Orrukem, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Me a Jan Kebou, me a Siki Kesolei, me a Siluai Silas, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Me a Ngirusekluk Theodore Oro Ikeda, me a Claret Ruluked, me a Kelbid Ikeda, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Warren Kumaichi, me a Sabet Oseked, me a Constance Kosiba, me a Wiseman Kumaichi, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Eano Baiei me a rengelekem, me a Techereng Llechel, mosubed er a rengelekel a Aiko e mei me dekaingeseu. Vivian Rivera Adelbai, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei. Tuloi Brel me a Motol Brel, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Raymond Ulechong, me a rengelekel a Ngiraimadoiu Hermino Olkeriil, er a Rolmii Ikea Cheriich, me a Ngirailuches Ikea, me a Rois Ikea, mei me dekaingeseu. Dirraledes Lucia Yano, me a Aldrin Tellei, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Allen Takada, me a Aileen Pascual, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Ilabeluu Jeff Olkeriil, me a Keiukl Jay Olkeriil, me a Minister Jennifer Olkeriil Orrukem, me a Darlene Oyaol Olkeriil, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Me a Brutus Bruno, me a Tobel Techur, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Sela Sakuma, me a Jan Ongiraked Junior, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Peter Miguel, me a Verna Paulis, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Gordon Obeketang, me a Kiari Obeketang, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Me a Dirraibai Benita Decherong, mosubed er a rebebil er kau. Me a Cleaver Philibert, me a Luisa Kumangai, mkasbesubed el ochad. Me a Kingsley Antonio, me a Klebokel Laiter, mosubed er a rebebil er kemiu. Me a Rosario Skilang Hindenburg, me a Bernadette Bells Matul, mosubed er a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a President er a Senate el Hokkons Baules, me a Amraech Baules, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Uchel Felix Minor, me a Esta Demei, mosubed er a rengalek. Me a Rubiang Hiromi Nabeyama, Ngirchetet Sriderio Rengulbai, me a Dirrengerkiu Korang Ngereblekuu, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Mada kom kmal mesulang el rokui, e aki kmal mengiil er kemiu a rebebil er kemam, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Pauline Ina Rivera, er a Sarudei el September 20, 2025, er a blil a Reklai er a beluu er a Melekeok. Kom kmal mesaul, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Reklai Bao Ngirmang. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Bubble Dub Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at bubbledubwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, We drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A joyful warrior. I'm Lisa Brady, Fox News. That's how Vice President J.D. Vance describes Charlie Kirk while hosting the Charlie Kirk Show today, also saying he wouldn't have been vice president without him. We have to make sure that the killer is brought to justice, and importantly, we have to talk about this incredibly destructive movement of left-wing extremism that has grown up over the last few years. The vice president says real unity can only happen with the truth. And everybody knows that they can speak their mind about the issues of the day without being cut down by a murderer's gun. The accused killer remains held without bond in Utah, expected in court tomorrow as the investigation continues with the DNA match, the FBI director says, to evidence, including the towel found wrapped around a rifle. People continue to visit the headquarters of Kirk's Turning Point USA in Phoenix, paying tribute, many bringing flowers and leaving personal messages. But there has been some negative pushback. Cameras were rolling as a man showed up to the memorial site in Phoenix and a 19-year-old now facing charges. President Trump just pledging to make Memphis safe again. This is a very important thing. We have to save our country from violent crime. Alongside the Tennessee governor in the Oval Office, doubling down on his plan to take a federal crime crackdown to Memphis, where the Democratic mayor has said he welcomes federal law enforcement assistance, but is not happy about a National Guard deployment. President Trump also just confirming a second U.S. military strike on what he calls narco-terrorists from Venezuela, transporting drugs in international waters, this time killing three. The president writing violent drug trafficking cartels pose a threat to U.S. national security. This follows a U.S. strike 2 weeks ago that killed 11 people. America is listening to Fox News. Multiple FBI agents taking the stand at the federal trial of Ryan Routh, accused of trying to kill then-candidate Trump on a Florida golf course 1 year ago today. It's happening at federal court in Fort Pierce, Florida, where Routh is representing himself and told the judge he'll have an answer tomorrow on whether he still plans to call his son as a witness. Right now, that son is locked up in North Carolina on child pornography charges. Congress facing a deadline at the end of this month to avoid a government shutdown. We should pass this bill in a bipartisan fashion and then get back to work on the fiscal year 2026 appropriations bills and the other essential work here in the Senate. Senate Majority Leader John Thune, as President Trump urges Republicans to unite behind a short-term spending plan. We want to keep the government open by engaging in bipartisan negotiation where we can address some of the grave harms Donald Trump has caused to our health care system and help Americans with the cost of living. That's Senate Minority Leader Chuck Schumer. In Canada, a man is busted for driving a kid's car in British Columbia. Wearing aviator glasses and crammed behind the wheel of a Barbie Jeep, Casper Lincoln said he was lazy and didn't want to walk to go buy a Slurpee. Instead, he borrowed the kid-sized pink car with a top speed of 3 miles per hour for the trip. But cops say Lincoln was drunk when they pulled him over and slapped the cuffs on him earlier this month. A breathalyzer test confirmed it, reported broadcaster CBC. He told the Canadian broadcaster he didn't know he was breaking the law. Cops also learned during the stop his license to drive an adult-sized car was suspended. Casper Lincoln says he plans to fight the ticket. As for the video, it's gone viral, but he says he's taking it in stride. CJ Papa, Fox News. A record day on Wall Street for the S&P and the Nasdaq, the Dow gaining 49 points. I'm Lisa Brady. This is Fox News.